Сендердің активтерің просто бешеный, джиги. Өздерің қараңдаршы, неше лайк жинағандарыңыздың. Әр ролик сайын 8000 лайктан, ёмай, просто бешеный мотивация. Сендерге көп-көп рахмет. Соның арқасында сіздерге кәм 100% онайтындай қылып, әдемі қылып видеолар шығаруға тырысам. Бір апта видео болған жоқ, оны білем. Я, мен де кішкене демалуым керек, кішкене миды демалдыру керек, күнде компьютердің алдында отыра беруге болмайды. Екі күнге демалуға кеттім, теңізге барып қайттым. Шомылдық, кішкене ми демалдырдық. И мне, сендерге, әдемі контент шығарып отырым. Сендерден осы видеоға тағы да 8000 лайк күтем. Келесі видео күттірмей шығады деген ойдамын. Сендерге көп-көп рахмет. Кішкентай реклама, и потом видеоны қарай беріңдер смело. Менің уже қай серверден өтінімді барлығы жаттап алған шығар. Иә, ол Fury Rust деген сервер. Ол жақта өздерің білетіндей 6 сервер бар. Соның 4-ші серверінде ойнаймын. Меме ойнағыларыңыз келсе, келіп смело ойнаңыздар. Ол жақта апта сайын обновлениелер шығып тұрады. Міне, біреуі. Сіздерге әдемі магазинге промокод бар 75 рубль алуға, и өздеріңізге Rust-тан магазиннен әдемі заттар алсаңыздар болады. Менімен бірге кіріп ойнаңыздар, жеке сендерді күтемін. Өзіңнің жақсы көретін ойынға кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия. Әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол. Ошақтан ал. Процедурка. Просто процедурка деген бар ғой. Просто әдемі ғой. О-май-о. Баядан бер процедуркада ойнайтын мен просто жаман лагать етіп қататын еді. Енді қазір не новый видеокарта келді, енді айырамыз қазір. Так, ежедневный кейс ашурик. Оу, аирдроп, е-мое. Опа, заряженный походу. Да, заряженный екен. Но, бірақ мықта бір бізге керек ящиктер бар ғой. Есептен стол, анау-мынау. Бірдеңелер қалған ба екен? Оружие бірдеңелер. О, найс. Найс, найс. Ема, нормально, зеленая карточка. Эртолутать тем сказать. И без гейзи тщательный стол грек. Ящиктер. О, ящиктер не залутаны. Найс. Еще 10 мотхон же платер, да? О, гаражка. Надо сейвить гаражку. Ё-моё. Чик. Чик, чик. Бізде уже мыңның үстінде скрап код жеге ойлап қораңдаршы қазір үйге барғаннан кейін керек заттың барлығын лута жетіп то есть изучать жетіп аламын. CSGO-дан өзіңе ұнаған ең әдемі скиндерді арзан бағаға алғың келсе, саған CSGO Fast көмектеседі. Осындай әдемі АВП-лар әртүрлі Дигл-ға, Калаш-қа, МК-ға әртүрлі скиндер бар. Егер де солардың біреуін алғыларыңыз келсе, астында ссылкамен кіріп, алсаңыздар болады. Қай жерге ұйғырастырсам болады, бір жақын жерге ұйғырастыру керек болып тұр. Негізінде мен бір таудың үстіне ме айсбергке ме құрастырғым келіп тұр еді негізінде. Блин, қараңғы батып кетті. Так, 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 ойлау керек жеге, ойлау керек. Менде бір идея бар. Пока что мына үйде бар ғой да, өзіме ала тұрайын. Пока өзімнің астынан ой үйім салмағанға шейін. Все, енді смело садақ тастай берсек болады. Официально садақсыз жүрмейміз енді. Садақпен, то есть. Бұл үй пока что уақытша тұра тұрсын, чтобы менің ресурстарымды сақтайтындай да. Все. Застроились. Идеально. Енді идеальны деверсек болады. Енді изучательный столды қойып, керек заттарды изучать ете беринші мен, жаймен. А то қазір дымсыз қалатын сияқтым ғой мен. 10 миллион калаш просто джиги, стенкілер бар еще. Берші стенкінді изучать ете солып, стенкі мен үйімді қаптап тұсауым керекпін. Ема, 4X-ің де бар. 4X-ің де бар, фонарегің де бар, ё-майо. Так, бізге хилка керек. Просто бастамай жатып самый керек заттардың барлығын изучать етіп отырмын. Бізде деген миллион калаш бар, бұйырса атысатынға. И патрон да жетеді. Енді бізге тек үшінші верстақ қою керек, ол үшінші верстақ қоюға маған ондай қатты қиын емес, оны білесіңдер ғой. Пастелька ұмытып бара жатырмын. Пастелька қойып қою керек мына жаққа. Кеттік онда скрапты алайық та. ТП-ға город, ТП-ға городқа ТП жасайық, бір минуттан кейін ТП жасаймыз и барамыз да бұйырса толайық.
И аняқта тұрған миллион каменнің барлығын фармить етек та. Мынаққа плавкаға қойық, мына төрт печкеге. И потом мына жақта мұздар бар ғой, көрдіңдер ғой. Или мына жақта мұздар табамыз ау үшін мұздың үстіне үлкен бір кәдімгі өзімізге клановый дом металдан сразу же. Так, бурлар осы жерде сатылатын бет. По-моему, осының ішінде болу керек міне. Так, опа, міне 150 скрапқа. Так, менде азма жетпей тұр да, бензопилаға да. И маған кәдімгі 4 скрап жетпейді, прикиньте. Просто 4 скрап бензопилаға. Ема бензопила болғанда ағаштардың барлығын батырлап тастайтын едік. Да, жақсы, үйге кеттік. Фарм, фарм, еще раз фарм. Ар жақта да металдар бар еді, негізінде сера, анау мынау. Соның бәрін фармить етіп салғанда вообще идеально болады бұйырса. Оо, айтпақшы, жиги. Қазір обновление де бар ғой да, анада үлкен ящиктер шығады ғой, білесіңдер ма? Үш мың металл и неше 43 мың сера. Ё-моё, себебі бар плавить етеміз мынаның бәрін и основной дом бақ деп тастау керек. Бізде ағаш деген ондай қатты көп емес. Так, мен ағаш фармить етіп қайтуым керек и сосын билдинг план алайын да жәйімен ажақтарды қарақ кетейін, қай жерге зат строить етуге болады болмайды дегенде. Бізде қазір мына жақта 4 печк тұр, соның әрқайсысына бөліп-бөліп салып қояйын енді. Так, мен көруім бойынша мына қапталдар нормальный сияқты ғой менің ойымша да. Так, мыналардан былай секіріп барайық енді. Так, нормально, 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 нормально. Мына жақтарға уже болмайды да. Опа, ең үлкен айсберг мынау екен міне. Жеке мынаққа салуға болады екен міне. Негізі нормально. Кішкентай клановый дом салып тастасам буферлермен просто идеально болар еді. Опана. Анықта ракета жарылды жерге. Қазір барып қайтамыз. Так, жақын жерде. Опа, red block. Тихо. Я так думаю. Опана. Мен қай жерге мен алам екен. Лутауына кіргенде уже ағаш есіктер қойып тастаған ба, олар не істеген? Үйге топа жасамайды ғой сірә бұлар да. Үйге топа жасамайды, бұларда коптер бар. Қазір коптерына мініп кету керек болады бізге. Мына жақта біреу тұр походу. Екіншісі ішінде. Ракетамен отыру да мүмкін. Поэтому кіру опасно. Уах, ё-моё, үстіне өлтіріп тастады. Саняққа барғаны толқы жоқ жерге, қараңдар. Ема бірталай жер жүремін, олар оған дейін уже үйлеріне тапа жасап кетіпті шығар. Так, пока что біздің нелеріміз қалай болады екен, металдарымыз. Но металл жағынан пока что ондай қатты балқыған жоқ негізінде да. Әлде де балқу үшін тағы бір екі печке қояйын ба екен, а? Мен мынандай жерде тұрады ғой үйім деген. Кәдімгі ашық жерде тұрады. Адамдардың өтіп бара жатқан адамның бәрі көретін шығар, жаяу коптермен өтіп бара жатқан адамның бәрі. Мүмкін бірдеңелері бар шығар. Ох, ё-моё, братишка, қайдан таптың мынаның бәрін? Так, почти печкілер не болды. Так, 345 МВК, уже бізде 500 МВК, найс. Так, мыналар балқып жатыр пока что.
Так, барып, основной томымызды енді металға айналдыра берет шарымды отын. Уже 27 000 сера балқыған жеге. Но 17 000 металға пока что нормально. И бақшет пустого. Давайте 20 000 металл алып кетейін. И қасыма ағаш. И потом зачасып алайын. Постелька, аняқа сетхом қоям бол кәзір. Средний клановый дом с тичером. Средний. О, ё-моё, проблемы у меня, пацаны, проблемы. Базар. Мен оғанға сюрприз жасайыншы. 19-оқ жете ма, жетпей ма, білмей тұрмын да просто. Хом бір жасақ көрейін, жасай алат шарым деген ойдам. Хом бір жасайым да, үйдің арт, ананың артынан шығам қазір. Аттардың үстінде болды, таулардың үстінде мана соңғы қарағанда. Никого не вижу, пацаны. А, тунигит паратру. Мин курпаланда шар даже, да? Походу, юнин. Юнин взрывчатка к Петрану, дигим барон. Юнин взрывчатка к Петрану. И мин основной им добахтет цас эльптур. Типа, якадам сяхтал курник. Якадам жирген сяхтал, да? Блуидим шинде брю. А тастынга с артында бір адам көрінген дей олайықта. Типа, фейковый жасайық. Серьезно, екі адам жүргендей. Ана ойласын. Менде 19 оқ, анау мен атсайын десем. Хода достроить ете берем одим. Бәрін полностью жауып тұсайым, чтобы мен алмайтын деп алып ана қазы кейін. Так, осыдан кналалардан полностью есік болады. Не, осы есік жетеді деген ойдамын. Пока ананы көріп тұрған жоқпын мен. Келатыр, келатыр, келатыр. Олян, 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 олян. Найс, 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 найс. Так, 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 миди идея. Так, маған деген срочно ох керек жеге. Давайте разырну лерді алып кетейік қолымызға. И 8x керек маған. Енді разырну мен алысқа аталмаймыз енді 8x мен, но бірақ наблюдать ету үшін алып отырым. Опана. Ё-моё, дәл алдымда жұртта жоқ болып кетті, хом жасап кетті. Топсетпен жұрт көрдіңдер ғой. Ту не трогай и походу. Мноу дим и. У шахтар данкель жгин гаранда. Ос и ос улугрик мне. Ну. Нормальный гитватор не гизнде. Так. Она казы кинг жок покин. Так, пока ищем курм бит. Пока что 11 000 металл бар. Жету керек деген ойдамын енді. Так, лутовой былай болады не. Дәл осыдан кіреміз. Так, енді есіктер салу керек толтырып. Йо-о-о-о-о. Так, біздің металлдар пока что балқыватыры. Уже 4 000 металл шарты сапты. Сера пока что бізге қызық емес. Бирсоналардың барлығына терезелер салып қойу керек андай. Дәжеге гантрап қоям бирсон. Так, кит набор, вип набор алайық. Вип набордың ішіне бізге бірталай заттармен и үшінші версак берілді. Найс, найс, как раз жетпей атқан оқтар ғой. Йо-майо, қайда жүрдің манадан бері деп қойшыш. Так, мынаны аламыз да бүйтіп, қағаш қылып қоямыз. Все, идеально. Все, төрт ящик идеально тұрды ғой просто. Просто идеально тұрды ғой. Давайте калаш тастап қолыма, LR калайын 8x пен. Давайте киттен брони алайық. Так, решет клер керек бізге. Найс. Барлығын ұстанай кеттік, идеально. Так, ойла отырым, енді бізге кришан жауып тұсау керек полностью. Так, не осы жерден мен деген қазір. Ондай мінетін проем жасақ пайат шарынды ойла отырым. Дәл осылайына мүмк бітетін. И сұчағына қазір андай. Нандай бәлелер қою керек, ё-майя, осы бәлеге жының келет мен бар ол. Ажақтыра қою менің өмше невозможно сияқты, поэтому давайте осындай. Нандай проем есіктер қойық. Если че проем есіктерден тек сразу тек мамалата беретін.
соло адамға мынандай менің ойымша идеальный сияқты да пацаны жаз жіберіңдер комментарияға дәл қазір так сираң бәрі қайнап болыпты жеген неше сера болып шықты жаңа мен порохқа айналдырдым в общем 36 мың сера нормально біздің енді фейк үйімізді біліп қалмаса олар келіп үйімді полностью бітіргеннен кейін қапталымда біреулер ракетамен рейд жасап жатыр менде ешқандай зат изучен емес ракета жоқ антирейдтен бірдеңе аламын деп ойладым тихо алдында адамдар жүгір не деген стрельба құдай ау қарап отыр өзім күліп отырмын емае стрельба тренировать істеу керек еще күн батып кеткен ғой фонарик жоқ тым көрінбейді бір ананың қолында ракета болды апасына жар жүр мүмкін мен қай жердегі үйді резетті екен өзі емае вообще непонятка вообще рейд блокта беріп жатқан жоқ қалай қалай өлтіріп тастады мынау мені емае менде 100 хп болды ғой кәдімгі 100 хп мына жақта деген 100 хп көрініп тұрды менде жақсы бұйырса бұл мен разрывнымен редитетін шығармын кішкене бір екі үйді бар глушакпен разрывнымен и сачинмен редитетін шығармын пока что о сера жеген сера деген бізде миллион енді бұл сераның барлығын использовать ету керек порохта да бар серада да бар бізде та неше разрывно ұшады екен ар жақта деген әлі рейд етіп жатыр мана қазекең ау деймін походу рейд етіп жатқан нормально 500 разрывной менің ойымша ана кішкентай кибиткеге бар ғой даже 200 бірдеңе разрывына жетіп қалады деген ойдамын енді та бір нормальный фуловый калаш алайық и опа ішінде бір тұрып жатыр калаш кирка да ха-ха понял так енді бізге деген осындай бір средний үйлер таба беру керек сачельмен разрывнымен рейд ете беретін да чтобы так мынау ғой міне полностью металдан салынған үй так үйінің үстінен бір қарап шығайық скаласы мына жақтан бітеді да джиги қараңдар яре мына жақта емес лут но бірақ осының орта жақтарынан сындыруымыз керек қой бізге сачельмен разрывнымен киддом бар ғой давайте киддом алайық опа не так стейбл 63 45 80 так 80 міне мына жер 80 жігіттер қараңдар осы жер лутовой болуы мүмкін дәл осыдан жарсақ бар ғой сачельмен и разрывноймен луттан шығатын шығармыз даже менің ойымша солай сияқты мына жаққа кибитке құрастырып тастайыншы мен қазір осы киддоммен бұлар офлайн сияқты менің ойымша сетком қойдық жеге кибитка салынды постелька бәрі тұр енді бізге деген ар жақтан қазір взрывчатка бәрін дайындап мына жаққа алып келу керек осы неге кибиткеге и көреміз қалай болады екен бір рейд менің ойымша антирейдерлер келмесе әдемі рейд жасап тастауға болады так бұл компоненттер үшін алып отырмын мен а так ресурстар құдайға шүкір жетіп тұр ғой ресурстардың барлығы бар ғой бізде просто бізге деген вообще компонент просто өздерің көріп тұрсыңдар ғой керек 44 сачелің жетеді деген ойдамын енді еще разрывной алып кетсем неде болса енді осы үй ғой міне осы үй деп осы жер ғой так енді біз мынау кішкентай квадрат болғаннан кейін сачелдерді дұрыстап лақтыру керек ал сачел қисық кетсе өзіңді жарып аласың или ой е-мое әйтеуір онлайн болып қалады ғой әйтеуір онлайн болып қалады ғой жақсы үйге бич пакеттерді апару керек болып тұр ғой енді қайтадан ну пацаны как вам дом мини клановый дом енді барымша істедім сендерге ұнайды деген ойдамын видео осымен бітті мыналар мені рейд етіп жатыр ғой деймін по моему мыналарың мені рейд етіп жатыр прикиньте жеген мыналарың жынды екен ғой пацаны вы не опоздали я сачель некуда было делать я просто накинул по приколу серьезно да
Надо было мою гаражку, да, езжай. Ты что, попукал, что ли, а? Мы жентыки, ну. Так, атмгруалами было, ну. МК, до похода у сору, она школьник всех, там кто тратит. Ну, 100%. Манағы бала отырмакен, МК будирун дейме, сонда бірдене қаты да, в общем. Так, отыркен ол әлі. Так, профилін қарау жүрекш. Че за профиль? Вагбан алған. Оу, походу вагбанды. Заттан алған бұл тұрға бұл. КСГ-дан алған жар. Растойна отырған. Соң қарғанда читер бұл. Но мешок тағы да келді. Задырмам, но бірдене ғой. Чего? Ну ты черт, черт просто. Лежать, хазыки в натуре. Куда ты? Мя, она жахта рейдит, 100% рейдит кингельтур. Бришь олар, оффлайн шықсын. Так, инвентарь там барбо, да, мя, аэрдроп тал жирин, шать пахши, о, мя, аэрдроп там ткет по. Опа, екші адам жыр. Найс, біреуін өлтірді. Ема, Каспер, екеуінді өлтіріп тұсат. Так, атуатқандарына қарағанда сол сияқты о, мен өмші. Так, біреу кетті. Серьезно, бирдан кімен жүрсің ба не? На жақта бір тұрып жатыр Акамен, да? Үйімнің астында біреу жүр, бирдан кімен. Анақта біреу ЛРК-мен атып тұр. Так, соған қарағанда бұл жүрде 2-2 сияқты бұл мен өмші. А, мен аэрдропыма келген екен ғой бұлар. Йо-майо. Бәсе, не істеп жүр деймін мыналарың. Опана, біреу кебетке салып жатыр ма? Иә, кебетке салып жатыр жиге рейдке. Блин, наған қалайда мешать ету керек бұйырса, күн жарық болғаннан кейін. Нормально, еш кетіп бердім. Отстрел жасап қызбауға тырысам қазір. А, міне жатыр екен ғой аэрдропым, йо-майо. Көрінбейді, прикиньте, көзге көрінбейтін аэрдроп па, мынау зат. Батыр, мен есігім қайда? Так, менде үйде деген сералардың барлығын. Мен анақтағы үйім бар ғой, білесіңдер ма, соған апарып тұрсайыншы мен қазір. Нечкеге тығып тұрсайын. Самый главный, үй гнев етпейді. И біздің үйде деген ондай қатты важный заттар жоқ. Компоненттерді былай-былай перенос жасап тастауға болады қазір. Найс, бұл үй деген сау тұр әйтеуір. Типа гнев етіп жатқан үй сияқты болып тұр бұл негізінде, бар ғой. Қа, бұлардың арттарынан шығамын мен қазір. Порт на туре. Мана вала оны. Екі рет подрядтан өлтіріп тастағаннан кейін бұның басилкісі сірәкіде болады. Маған бір ой келді. Неге бұның кебеткісін рейдеп тастамаймын? Мүмкін ішінде маған дайындық болған ресурстар бар шығар. Жағында сишка, елі ракета дегендей. Давай, сачель, не подведи. Жарлштик, куда еще? Ик жақтан рейдит цингона, за госствору просто. А на лара жақтан рейдит отрым, и мне жақтан рейдит отрым оны. Опа, шықты. О, гараж клерің бәрін ашып сат. Тезірі кіріп кету керек. Опа, найс. Просто идеально. Ик гаражка минус. Так, но қазір үйдің ішінен тірілі алмайды. Жетпейді разырымнан, 250 хп. Күтек онда, үндемей. Ашып атыр. Имам, миллион гараж қау ма анада деген. Құдай сақтасын. Походу үстінен. Точно?
Дәл осы моментте менің заттарымның бәрі бітті, рейтезетін заттарымның, и мұна адам үйіне келіп қалды. Оның айтуы бойынша, бұл үйде деген бака взрывчаткаларды әкелген жоқпын дейді. Мені параллельно ар жақта басқа біреулер рейтетіп атыр дейді. Сол үшін екіміз сөйлестік и договориться еттік. Бір-бірімізді рейтетпейміз деп. И содан кейін ол маған сенген жоқ. Біз екіміз көп сөйлестік. Ананы айттым, мынаны айттым. Содан кейін мен өзімнің YouTube рекемді айтқым келді. Ол одан кейін менің каналымды қарады, бәрін көрді YouTube рекемді, и потом одан кейін ол да кәм настроениесі көтеріліп кетті ау деймін. Бірінші рет YouTube-мен ойнап отырмын, анау мынау деген әңгімелер айтып отырсасын, маған да приятно. И сосын екіміз бірге ойнайтын болдық. Негізі сендерге барлық жерді көрсетуім болатын еді, ол уже не интересно и скучно болып кететін еді. Сол үшін сіздерге үйсіз айтып отырмын. Білесіңдер ма, Джиги, мана таудың астында тұрған металлический үйді. Сол үйді рейдитинге отқан кезде үйінде онлайн болып қалды. Қазір қарасам, ол офлайн екен. Мына балаға айттым, давай бірге рейдит бастайық деп. Ол да қарсы емес болды, сол үйді рейдиттік. Мына балаң деген зверь ғой кәдімгідей, ё-майо. В общем, ракеталар өзінікі, тек мен өзім бақыт етемін деп тұрмын. Сен мешать етпе дейді маған. Жақсы дедім, мақ жетсін, мен оны прикрывать етем, ошым антирейдерлерден. Әдем, ракета мен рейд қо, уже ракета мен рейд, навала мен договориться етіп алдым. Мешать етпек. Так, антирейдерлерді қарақ бойу керек. Опана, чё тут? Орыс балаға от души просто, просто от души, молодецы. Көмектесу атырмаған. Ема, мұна олады деген. Сишка көп сияқты оның соған қарағанда. Кәм жосқы бақыт етіп отыр ғой. А, МВК, да? Им оны бойы ұяшыға шүрт, прикиньте, походу. Ну-ну-ну. Жынды дейм оны олан. Бум, найс, там турель. Не рабочий турель. Опа. Гантрапа нету. Джиги, стоп. Мен сендерге түсіндіріп кетейін. Мына жерде менде деген бір жесткий баг. Өздерің көргендеріңіздей, жаңа мен осының астына түскен кезде менің моделькім дірілдеп кетті. Менің дәл астында ящиктер болған негізінде. Мен оған, маған ол көрінбейтін багтың кесірінен. Мен оны көре алмаймын, лутать ете алмаймын, оны сындыра алмаймын. Менің қасымдағы адам көріп тұр, мен оны көрмеймін. Соның кесірінен мен не бар, не жоқ екенін көрген жоқпын. Но бірақ қазір ана бала сындырады и содан кейін барып көреміз. Застрял, я застрял. Отойди, отойди, отойди. Я застрял, родной, я застрял. Твою мать, я своего друга заметил. Угу, Джиги. Ана олан атын көріп тұрған жарсындар, и таныс жарсындарге. Мана үйге келіп жүр, білесіңдер ма? Че у него есть? Бля, у меня ничего не видно, прикинь. Просто ничего. Тут вообще есть ящики? Опа. Ё-моё. Тут много хилки и много калаша. Да, конечно, будет. Сломай все ящики, мне ничего не видно. О-о-о, все видно, видно, видно. Так, бобовки и МК, вот стоус. О, ема, хазматтар. О-о-о, бурлар, акалар, емой, нам бәрін қайқатыған мене? Давайте, на жаққа бе барлық луттарды тасып тастайшы, а то деген менде вообще сима чештеңе бар ғой. Так, что тут? Так, бинттер бізге керек емес. О. Лерка. Ой, ема. Бурлар. Такайн. Чуть-чуть тасалайк. Ондай гата тас керек емес. Наштык нож керек емес бізге. Все, шкаф салдық. Так, не бар шкафтың ішінде. Все, давай, давай, удачи. Рейдит тасадық, Джиги. Ну, просто идеально. Эх, так, миллион ресурсов. Иги тасып стау керек. Подарок дейді мынау маған. Опа. Блин. Спасибо тебе. Так, жаңағы жігіттің берген азаптарының барлығын изучать етіп алайын. Бірінші бот тұр, екінші бот тұр. Соған қарағанда адамдар келмеген сияқты оң. Так. Та
Так, хилимся. И бар каргалар, а карга чиноктордын барлыгын косу керек. Мына жакта эшиктер турат, эт эшиктер дым көрүнбөйт. Походу бак кетпеген сыякта али бар. Ё-моё, адам отур мына жерде. Ема! Әңгімені жіберіп келатсам мен. Бәсі ешіктерге қайтып қалды дейм. Крейт қосылып тұр. 12 минут екен. О, міне тұрға екіншісі. Найсына, бірінші қосылған осы олу керек. О, шед, мұны шеда натури. Қазы кен. Нақта бір тұру жатыр жеге. Адам жатыр нақта. Екі олған біреуі боттан өліп қалған пақуду. Ой, мешок бастар десең. Мешок бастар дейін десең өзіңе тиеді. Так, бізге бинт аз-маз керек. Так, бұлар енді қайтадан қазір коптермен келу мүмкін. Так, үшінші крейт шықты. Үшінші крейт, походу, бас жағында ау дейм, а? Оп, үшінші крейт. Бірінші крейт. Ооо, сишка. Топ-грудниктер. О, СМГ. Ондай қатты керек емес, негізі маған СМГ бар ғой. Та, микросхема. Бізге микросхема керек. Труба. Налар уже керек емес. Да тау, байк петкен сон ғой. Құдай сақтасын, неужели ашылдың ау? А, давай, давай. Ооо, МВК есть терезе. Мынаны изучать етіп қою керек. Ёмай, как раз осы сатты іздеп едім мен бар ғой. Все, хом 2. Оооо, коптерге отырғанда бір наслаждение ғой кәдімгідей. Коптермен рейд ететін үйізі жүргенде, манаға ең басында келіп ресурстарға қарап кеткен үйді көрдім. Ол бірақ застроенный уже. Соған қарағанда ішінде адамдар тұрып жатыр. Мүмкін үйінде ресурс көп шығар. Осы үйді рейд етсейін деп шештім. Весь свой лут? Можете забирать. Да, вот ящик. Хата была свободна, я думаю. Ясненько. Негізінде бұл үйде нормальный лут бар шығар деп ойладым. Өздерің көріп тұрғандарыңыз дай бомж жаңадан келген адам. Бомжмен сөйлестім. Үйінде не бар, не жоқ екен, барлығын сұрадым, барлығын қарадым. Одан кейін бұда даже верстак жоқ екен. Одан кейін мен оған көмектескім келді. Үйден граб алып, маған екінші верстак жасап бердім. Осы моментте ойландым, неге айналып келіп кебеткілерді рейдете беремен деп. Қасымдағы орсы досымен бірге коптерге отырып, әртүрлі үлкен клан үйлерді іздедік. Өзіміздің күшімі жететін. Ақыр бір нормальный үйді тауып, соны рейдетеміз деп шештік. Но бірақ ол үйде бізді әдемі сюрприз күтіп тұрды. Бізде әдемі план болды. Бұл үйдің иелері онлайн болғандықтан біз әдемі вышкамен кебетке құрастырдық. И сосын соның үстінен ракетамен атамыз деп шештік. Енді бұда деген қапталдары буфер. Ема, ну. Ну қасымда отқан. Орыс бала кәдімгідей қуанып отыр, ема. Я еще не заправил. Так. Да. Хранчи, ема. Да. Жеге хранга. Так, беги две ракетицы и 30 ракет. Это просто бомба. Налардың барлығы мен рейдетеміз қазір. Так. Так. Жесткий рейд начинается, пацаны. Жесткий рейд начинается. Насквозь. Погнали. Ух, какой звук.
Рейдит Синди, да? Рейдит Талмасанг да Варлокам, просто идеально всех, кто? Шутка была. Пендегар? Бахаем, чики, бахаем. Уже Синг сенсурпсадах. Ай-яй-яй. Синг с кишкене астына қарат атқой, мейбан чики, просто кибит кден жару атырк, ко? Кеттік ал жеге. Не утай, почему ты говоришь? Если еще. Челики бегут, калашисты. Ко мне, два хита дал. По 20. За, прямо за хаты. МВ-кассеты. Понял, понял. Ой, мне две головы дали. Ой, нет. Ты умер? Нет, одну голову дали. Понял. Меня увидели. Я ухожу. Вам на бочек. Справа, он слева. Да, он близко мне, меня уронил. Золотая. Себя лутаю. Ракета лад, ляхтар тостай, няка. Так, она лутать то угрик. Да-да-да. Да-да-да. Вон он, сейчас тебя, походу, застрелит. Так. Это такая. Вышли. Четыре. Не закрывай ракеты. Это в нас? Да-да-да. А кто пульнул? Это он, Куда именно дома? Я ее пушу. Давай, давай, только быстро спам. Убил одного, и второй меня... Так, джиги хашамс. Убил тебя? Нет. Давай, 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 убей. Иду. Он там, за камнем. Он с ракетницей и к тебе. Так, казр ультрак пуримс. Убил с ракета его. С ракетницы кто дал? Это я. Убил? Ё-моё. Не диген драка, подай сақтасын. Ой! Оршада сөйлеу керек мынаған. Еще. Тулю дал, и мне очень больно. Жетсу керек. Не выходи. А чё он стреляет? Да-да-да-да. Да я даже с тремя качествами так не могу. Я его еле как убиваю. Дал 29. Самый жесткий рейд под тром на удыгин. Надо рейдить мне бронщить часовотром. Узерин блесен дерва. А ты себя не золотал, что ли? Вон тот труп. Я все золотал. Вон. Мимо херач. Ой-ой-ой. Слева уже близко. У нас. Он близко, чел. Помоги мне, выходи. Давай, сверху давай. Выходи. Я его голову дал. У меня где-то там мои шпицы лежали. Дал хит. Да ты зачем в игру-то говоришь? Дал хит с граника, давай выходи. За близким камнем второй. Это ты по нему? Да. Дал два хита. Бля, налар жаман атады, куда сақтасын джиги. Че за киберспортсмены, я не понимаю. На нас! Лезут. Кабан ебан. Лутаю себя. Залутал себя. Не, просто репорт, джиги. Репорт. Скатись! Давай, быстрей, ютуб, быстро, калаш! Убил, тихо, убил его. Скинул, блядь, калаш. Вообще не... Слышь, там гора... Там уже хорли, да, это? Его друга залутал. Слышишь, прикрой меня сейчас. Они вдвоем внутри, они...
Я ему, оно просто невозможно. Лезешь? Тихо. Он справа уже обошел, черт. Пожалуйста. Бля, в хэд дали. Головку. На жерде 100% айта берегу от бұлардың читер екенін алдың уақыттарда тағы да көресіндер, но бірақ мыналармен атысу қиын. Мен содан кейін админге жаздым. Бұлар сосын жеге АВМ-мен 5 прицел хедшот береді. Нормально, нормально. Біз ракета қазір жету керек негізінде. Аналарға ешқандай да ракета берген жоқпыз біз. Да. Мне больно, больно. Опять гоу даун. Че такое, блин? Смотри, сюда со ста хп. Нихера он. Идет котлеты едет. Чего? Алло! Я много читер, походу. Смотри, лазер целый. Мне опять голову дают, ну чё за хило? Да, только в голову. Еще миллион труп мужатор без ингаро. Просто в хэт ход жиги, вообще ищканда тело, тело берми, тик хэтшот перед наларды ингаро. Уронил. Скинул, скинул. Внизу, внизу. Вообще не перетурали. Прикинь, они уже нету. Чё где? Вот, ёсики. Опа. Че, лута есть? А, они перенесли, по-моему. Но 100%. Ема, ахр рейдит ты. Вот что-то задрал. Ахр рейдит ты, по-моему, халай упыт ты. Ахр рейдит ты, по-наларды. Много сета просто. Слушай, они их тоже бахали, пока мы тут пирачились. А, они бахали, и мы тоже бахали? Да. Хорош. Меня убили, они там, внутри. Я суперская жизнь. Они нас закидывают. Ема, без рейдить индиотр на ларенда. Меня ешканда, это хилка же. Убили? Сразу в хэд, что это такое, алё? Я умер. Это уже не смешно. Джиги, курдым дерьма, гаражка на аштам сразу в хэтху. Меня же с ракета херачит. Слышь, ты чмошник. Читы удали, потом давай на комбат пойдем. А это откуда оружие? А, это вот где мы бахнули, да? Они просто шкаф бахают, понимаешь? Боже, хер. Убил. Чё, убили? Чёрта, да. Я... Чё за рейд? Он без прицела, он у него на авапе нету прицела, слышишь? На авапе нету прицела? Да, отвечаю, вот, смотри. Без плот, смотри. Давай, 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 давай. Скинь, скинь. Нет, нет, не было. Надо имен. А, чисто хэтчет хадам жирго, прикиньте. Я тогда же с прицелом не могу. Без прицел, бзги, надо хэт хадам жирго и нахуй. О, смотри, как херачит. Меня убил. Молодец, какой мальчик. Так. Хорошо. Так. Здесь. Репортный игрока. Я не вообще убил. Хорош. Надо двоем надо зажимать. Слышишь, как там? Внизу, внизу, друг, внизу. Я падаю сразу же. Я тоже падаю. Где он? Внутри. Внутри дома. С ракетой, осторожно, с ракетой, с ракетой, с ракетой. Давай, залетай быстрее! Он мне очень мало такой. Убил, убил, поднимай убил. Поднимай меня, поднимай меня, поднимай. Дәлесі моментен кейін читерлер сразу же банға кетіп қалды. И потом біз смело рейд тасадық, оны өздерің көрдіңдер. И содан кейін ресурстардың барлығын үйге апардым да, жаңа қасымда ойнап отқан орысқа үйімді беріп тасадым. Өздерің көрдіңдер, аналардың атыстарын, мен брейк моменттерді даже
қысқойған жоқпын, потому что мен ол жерлерде көп боқтақ бойдым жеген, поэтому жынданғаннан и сол үшін ол жерлерді қойған жоқпын. Ана жерде сендер болсаңдар 100% читер дейтіненіңіздер, аналардың атқандары вообще страшны просто. Нормально. 2 минус читер серверде әдемі. Сендерге көп көр рахмет. Так конца қарағандарың үшін осы роликті. Мен ойымша сендерге ұнатты деген ойдамын. Енді сендерден, сендердің просто жесткий, сочный лайктарыңды күтем. И плюс комментария, и каналға жазылып кетулеріңізді. Бұйырса, келесі роликте кездескенше. Давайте.